الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأصلي وأسلم وأبارك على خير خلقه محمد ابن عبد الله، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه البررة الكرام، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد. Цул тӀаьхьа, лераме Делан лайш, ас уггар хьалха сайна весият деш, шуна весият до, цу веза хилла волчу АллахӀ Делах вай кхерарца, فاتقوا الله, цу Делах кхера шу, шаьш кхера ма деза шайн ницкъ кхочу барамехь, ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. АллахӀа Къуръан чохь аларх терра, шу Делан некъ ма лойла шу бусалба долуш бен. Вай тахана дийцар, и дахана долчу хутбан царна цхьа жима хоттаделла ду и, вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан вахар муха хилла те, и Делан Элча пайхамаралла шен Дала доссале хьалха, цуьнан хьал муха хилла те, жима волуш дуьйна дӀа, цунах лаьцна цхьа жимма чулацам болуш вай Делан Элчан сиратах лаьцна дуьйцур ду. Шуна ма хаъара, вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху дуьне тӀе Дала ваийтар, дуьне тӀе валар цхьа шатайпа хилла, цунна Деле цхьа Ӏаламат долуш, цуьнан нанас, Аминат ю цуьнан нана, цо дуьйцу шен кийрахь волчу хенахь Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, нур дара боху цо, и Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьне тӀе ваьллачул тӀаьхьа, цу Шам-махкахь йолу гӀаланашкахь, и Шам-махкахь йолу гӀаланаш нуре йира боху Делан Элча дуьне тӀе ваьллачул тӀаьхьа. Ва Делан Элчан хьадисехь деана ду и къамел, цо, ورأت أمي, шен нанна гинера боху цо, ша шен кийрахь волуш, шен дегӀера нур арадолуш, иштта нур дара и, и Шам-махкахь йолу, цигахь долу хӀусамаш, гӀишлонаш, цигахь йолу гӀаланаш, иштта нуре еш нур дара боху и. ХӀокху Делан Элчан дийцаро вайна, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала доссийна долу Къуръан чохь дуккха вайна чулацам болуш аяташкахь цо кхетам хьан гучубоккху вайна, АллахӀ Дала Къуръан чохь вайна билгало, ишарло еш, и Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Делера нур хиларца, Дала доссийна долу нур хиларца, цунна тӀедоссийна долу нур Къуръан хиларца дуккха аяташ даийтина вай Дала. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, ша даийтина шуна боху нур. Шуна бакъдолуш цхьа а шеко йоцуш Делера нур деана шуна, билггал жайна а деана шуна боху. Къуръан ду-кх и. Ишттаниг ду и, ша АллахӀца нийса некъа тӀе нисвеш хилла волу, цу Дела резаваре тӀаьхьавеш хилла волчу лайна, цу Делан некъаш тӀе, ислам дин тӀе, нийса некъа тӀе нисвеш хилла нур а ду и, боданера, селлонга, нуре арадохуш, Делан пурамца, АллахӀан лаамца, Делан нийса некъа тӀе нисвеш хилла долу нур а ду боху и. ХӀай ийман дилла нах, боху Дала, и бахкаш болу ийман дилла бусалба нах, церан хьалаш муха ду аьлча, и шайн ваийтина вай элчанца лерам беш цунна, цунна гӀонча хуьлуш, цунна эца нуран, Дала даийтина долчу нуран тӀаьхьабезаш, Дала доссийна нур а ду и, эца нуран тӀаьхьадазахь шу. Делан Элча а ву кхузахь лууш верг, Дала доссийна долу Къуръан ду кхузахь лууш дерг. Эца Къуръано бохучун, эца Делан Элчано бохучун шу муьтӀахь хилахь, цунна тӀаьхьадазахь, шу декъала хир ду боху АллахӀ Дала хӀокху дуьненан вахарехь, эхарт вахарехь. И керста нах бу шуна, и Дала доссийна долу нур дайа лууш, и дӀадаккха лууш, и АллахӀан нур. Шайн батташца, шайн къамелашца, хӀокху бусалба динна, Делан Элчанна бехкаш бохуш, шайн мостагӀаллаш леладеш, والله متم نوره, шайн куьйгашца бу уьш, بأيديهم, и Делан нур дӀадаккха лууш, къахьоьгуш. ТӀаккха АллахӀ Дала шен нур кхочушдийр ду шуна, эцу керста нахана и лууш дацахь, и АллахӀ Дела ву и шен элча ваийтина нийсонца, бакъонца, хьакъ долчунца, кхидолу динаш тӀехь, хӀара ислам дин хьан гучудоккхуш, эцу мушрикашна, керста нахана и лууш дацахь. Ва Делан Элча дуьне тӀе валар нуре дара. И Делан Элча дуьне тӀе ваьллачул тӀаьхьа и Шам-махкахь болу и гӀишлонаш, Шам-махкахь йолу и хӀусамаш, гӀалаш, иштта нуре еш дара и. ТӀаккха вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шуна ма-хаъара, и бераллехь волчу хенахь, тамашийна Ӏаламаташ хьан гучудаьлла, цунна гонахь болчу наха дуьйцуш хилла, и Делан Элча жима волчу хенахь, цуьнан Хьалимат бохуш и вакхавеш нана ю-кх и, шуран нана олу цунна. Цо и ша вакхавечу хенахь, аьтту агӀорехь бен ма векхаш вацара боху и. И вукху агӀохь, аьрру агӀорехь векхаш ца хуьлура и, хӀунда аьлча шен шурах волу вашин хьакъ шен кийра ца дахийта, оццул бераллехь волуш шен дуьнен тӀехь жима бер ду хӀара, шен догӀуш доцу хьакъ Делан Элчано жима волуш дуьйна дӀадууш ца хилла, шен кийра долуш ца хилла, тӀаккха цхьана агӀо бен векхаш ца хилла вайн Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Жима волуш дуьйна дӀа гӀиллакх долуш, хьарам-хьанал къастадеш, Дала Ӏалашвеш хилла вайн Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта и жима волуш, и бераллехь волчу хенахь, иза эцу Хьалиматан хӀусамехь Ӏаш вехаш волуш, шен шурах волу вашица лелаш волуш, уже жима бер дара хӀара, вайн Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, жа дажош арахьа, и ши кӀант хилла царна, цуьнан шурах волу вешица ловш уьйтӀехь. Шайна тӀе цхьа таг веанера боху цара, и таг хьа а веана, и Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вахьа а велла, цунна накха а баьстина, и кийра дог хьа а даьккхина, цхьа тамашийна балхаш бан болабелира иш, и га а гийна, цуьнан шурах волу вашо, шен улло волу шен ловш хилла жима кӀант сихонца Хьалиматан хӀусаме сихбелира боху иш. Анасо ибн Малико хӀара хьал Делан Элчанца хилла болу хӀара тамашийна болх Делан Элчан хьадисехь буьйцу, вайн Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и волчу Жабраил малик деана хилла. Эцу адам куцехь хилла и деана, цхьадолу дийцаршкахь цунна улло Микаил малик хилла, и ши малик адам куцехь деа а деана, хӀара вуй и аьлла, вовшах къамел деш, ишараллаш еш, и Делан Элча вахьа а велла, цунна кийрара и накха а баьстина, цигара и дог ара а даьккхина, цига дега чуьра цӀийна урх хьаяьккхира боху цара: «هذا حظ الشيطان منك», хӀара хьан дега чохь йолу эцу шайтӀан цхьа дакъа, кесак ю хӀара аьлла, и дог цара цунна дашо пхьегӀанчехьа, Замзам хица дила а диллина, юха шен кийра вахьа а диллина, и кийра метта а балабина, тийгана хилла цара. ТӀаккха хӀара дийцара вай пайхамар асхьабо, вай Делан Элча пайхамара а вина, ваийтинчул тӀаьхьа, и Делан Элча хӀара накха гинчул тӀаьхьа, цунна гина хилла и ларш, эцу малайко цунна дог хьадаьккхина долу ларш, и таял, и йирзина йолу чов гуш хилла цунна. ТӀаккха и ши кӀант сихонца шурах волу ваша а эцна, эцу Хьалимат хӀусаме хьа а веана, цара элира: «Бакъла Мухьаммад вийна», бохуш, мохь бетта болабелира уьш. «فاستقبلوه», сихонца царна тӀекхачийша бохуш, мохь беттара цара. Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, вахьа а велла, бос хеца а баьлла, Ӏуьллуш ву и бохуш, иштта сихонца и хьа а баьхкина, царна гира и Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, таза могуш вара и, шен хӀун хилла ца хууш, иштта цхьа де доьхна стаг муха хилла, юьхь тӀера бос хецабелла, иштта вара боху Делан Элча. Дала жима волуш, цунна кийра эцу шайтӀан дакъанах, эцу шайтӀан кесаках цӀанбина хилла цунна, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта и тамашийна болх тӀебеана хилла вай Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала ша жима волуш, ша жима къонах волуш, иза цунна, иза эрна хан йойуш лелла вац и. Ша жима волчу хенахь, жима къонах волуш, цунна деваша Абу ТӀалиб даьхнешкахь гӀийла хилла и, рицкъангахь гӀийла хилла и, цунна гӀо дийр дара-кх ша аьлла, цо тӀебиллина болу болх эцна, шена ял оьцур йолуш эцу балха тӀера, эцу Абу ТӀалибе жа дажош лелла-кх вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату. Болх беш хилла-кх и, ша жима волуш дуьйна дӀа рицкъ лохуш, болх беш, бахьанаш леладеш, эцу Макка шахьарахь болчу нехан даьхнеш дажадеш, вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, рицкъ лаха араваьлла хилла и. АллахӀ Дала эцу жа дажо тӀе и хоттара, цуьнан маьӀна хӀун дан, Дала хӀора пайхамарна, Делан Элча пайхамар тӀера дуьйна дӀа, вай хьалдахча Муса пайхамар, Ӏийса пайхамар, хӀора пайхамаро жа дажош хилла и, шаьш пайхамаралла шайна тӀедиллале хьалха, и жа дажорца цаьргахь синтем хир болуш, тӀаккха эцу шен умматан куьйгалхош уьш хир болуш, куьйгалхо дийр долуш, и жа дажор болх царна тӀебиллина, цара лелабеш хилла. Иштта вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен жима волчу дуьйна дӀа рицкъ лахаргахьа, бахьанаш леладаргахьа араваьлла хилла и. И жа дажа деш хӀуне Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и гӀум араеллашкахьа Макка шахьарахь арахь волуш, синтем лохура боху цо, Ӏалайхиссалату вассалам, буьйсанна седарчий хьагуш, дитта, тӀаккха Дала кхоьллина хӀаваъ, лаьмнаш, эцу Делан Ӏаламаташка, эцу Делан аяташка гаварца ийша, гӀум аренашка жа дажош и араваларца синтем хуьлура цунна, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунна царна шен жима къонах волуш болх бар, цунна ял луш хилла цара, и болх бар бахьана долуш. Вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан вахарехьа дуккха хӀуманаш цунна тӀеӀоттаделла, нисделла, тӀаккха цунна и пайхамаралла тӀедале хьалха, Дала жима волуш дуьйна дӀа Ӏалашвеш кхиъна ву и. ТӀаккха Дала хьарам дина рицкъ дууш ца хилла цо. И Дела реза воцург Ӏибадат деш ца хилла, цуьнан гонахьа, эцу Макка шахьарехьа, жаӀаршна Ӏибадаташ деш, деларчий бу бохуш, шайн куьйга царний тӀулгаш ехха, тӀаккха диттанех, дечигех, тайп-тайпана деларчий а бина, оцу ламазаш деш, шаьш дуьйш долу гӀурба, эцу деларчина хастам дийш хилла, цара Делан Элчано и жижиг дууш ца хилла. ТӀаккха цара и цхьа Ӏибадат хилла, шаьш вахьдийшале хьалха, вай пхьуьйра ламаз муха до АллахӀана. И санна цара Ӏузза бохуш дела хилла цара, Лат хилла, иш баккхий деларчий бу цара, цара ламаз дой вахьбуьйш хилла иш. Хадижат къамелехь, АллахӀ реза хуьлийла цунна, уггар Дала дуьххьара вай Делан Элча хилла, цунна нана ю и, цуьнан ловлахочо, цара деш долу къамел хезнера шайна боху, эцу ловлахочо. Эцу Хадижато шен майрачуьнца, Мухьаммадца, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчано, валлахӀи, ша дуй ма буу хьуна, хӀай Хадижат, ша хӀокху Латана, хӀокху Ӏуззана, хӀокху деларчий хьакхана ламаз ша дийр ма дац цкъа а бохуш, Делан Элчано и дуй бууш волуш, эцу Хадижато аьлла хилла-кх, оьшуш-м дац хьуна, ша яц царна ламазаш дийр долуш. И Хадижата АллахӀ воцучунна кхечу хӀуманна Ӏибадат даргахьа, шен дог баьхдина ца хилла эцу Хадижато. «كانوا يعبدون ثم يضطجعون», и къурайший, и мушрикаш, цара хьаэцна Ӏибадат хӀун хилла, АллахӀ воцучунна ламаз дара, эцу Ӏуззана, эцу Латана шаьш дӀадийшале хьалха, царна сужуд дой, царна ламаз дой, АллахӀ царна ширк лоций вахьбуьйш хилла иш. ТӀаккха Делан Элча эцу балхана цӀена хилла, и Дала Ӏалашвина хилла. Ва Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша жима волуш, къонах волуш, ша Ӏаш волчу махкахь, Макка шахьарехьа, ша эцу къомаца дӀадоьдуш долу хьал, царна тӀедеана долу дика, вон дакъа лоцуш хилла цо, тӀаккха хӀокху тӀеманахь тӀебеана тӀом хилла царна, Хьарбул Фиджар олу цунна, и фасикъ нах мостагӀий меттахбаьлла Макка шахьарехь бохамаш бан болабелча, бехк боцу нехан цӀий Ӏанадеш, сий тӀекхочу дезалш дохадеш, и Макка шахьар баьхъян иш болабелча, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, къурайший эларчийца, дикачу нахаца, шен ден вежаршца уллу дӀа а хоьтту, эцу хан чохь доьттачо бен ца хилла цунна, тӀемца аравелира боху. Эцу тӀемтахь и буьйцу тӀом болуша, и цара хьадеш долу герзаш, и пхерчий, и гулбеш, цара хьатоьхна долу герз хьагулдеш, ден вежаршна дӀалуш, цигахь дакъа лоцуш хилла. Цигахь вайна гучудолу и Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, жима волуш дуьйна дӀа, и къонах хиларца, и майра хиларца, и турпалхо хиларца, иза шен тӀедеана долчу къомана диканга, и тӀебеана болу мостагӀий, мостагӀалла дӀатухуш, юхатухуш, цо дакъа лоцуш хиларца, и Делан Элча пайхамар хилле хьалха дуьйна дӀа, и гӀонча хилла ву шен умматна, шен къомана. Ва Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Хадижат, цунна дуьххьара хилла хӀусамнана я и, цу хӀусамнанас иза, цунна жима къонах волчу хенахьа, йохкар-эцар тӀе а йиллина, рицкъ лохуш бахьанаш леладеш хилла цо Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу Хадижатана Макка шахьарехь Мухьаммад пайхамар ал-Амин, тешаме ву-кх аьлла, гӀараваьлла вуьйцуш хилла и. Ахчангахь, бохчангахьа, шена тӀебиллина болчу балхахь, харц дерг, доцург нахана тӀекхуллуш вац и, бакъдерг лардеш, оцу бакъдолчунна тӀехӀуттуш, гӀонча волуш, иштта гӀараваьлла вуьйцуш хилла вайн Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу Хадижато и вуьйцуш хезна, ванах, хӀокхунга дӀабелча хӀун бара те, шен йохкар-эцар болх аьлла, хьал долуш зуда хилла и Хадижат, цо шен йохкар-эцар лелош хилла Шам-махкахь. Шам-махка вай таханлера замангахь йолу иза Иордани, Сири, тӀаккха Палестина, и махкаш бу уьш, цига Ӏарбой шайн йохкар-эцар лелоеш арабовлуш хилла. Оцу Хадижато Мухьаммад пайхамарна таг воуьйту-кх, шен лай воуьйту цо, иштта Хадижат юьхьо шега, шен царний иштта балха юкъаметтига йохкар-эцаргахь лело лууш я, хьуна иштта цхьа болх тӀебилла билла лууш я и, хьан ваха хьара ву аьлла, иштта чӀагӀо а йой, даьхни цуьнга дӀа а лой, шен йохкар-эцар а юьйцу, и некъа волуьйту-кх оцу Хадижато. И некъахь воьдучу хан чохь цунна улло волу накъоста, цо чӀогӀа хӀуне, цунна синтем болуш, цунна дог дойуш, цунна бӀаьрг бойуш, Делан Элчанна дика накъост хиларца. Шаьш цига Шам-махка дӀакхаччалц, цигара хьадахкалца шайна тӀехӀоьттина мархаш яра боху цо. Марха зӀаьнарш шаьш дага а ца дора, Делан Элчан ваха хиъна меттиг. Екъаелла буц елахь а, ялта делахь а, дитт делахь а, и улло ваха хиъна меттиг, цо куьг Ӏоьттина меттиг юха дебаш хилла боху, и тамашийна Ӏаламат балхаш царна гучудаьлла хилла. И шена тӀебилла болх йохкар-эцаргахь кхочуш шена шозза сов са а яьккхина хьавеача, и Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха цигара йохкар-эцар хьаяхьаш хьавеана хилла и Макка шахьарехь, и йохкар лелоеш Хадижатана, и шен оьшуш долу товар хьадеана хилла цо. Делан Элчан хӀуне доккха беркат а даьлла, тӀаккха цу Хадижато цунна тӀе нах бахкуьйту, шен еха, шен лаам цунна билгал а боккху Делан Элчо, Ӏалайхиссалату, реза а хуьлу, и Хадижат шена яла а йолу, ялайо, цул тӀаьхьа уггар хьалхе цунна хилла йолу хӀусамнана а я и, цунна гӀонча а я и, тӀаккха иштта Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, беркате вахар цигахь дӀадолало цунна. ТӀаккха АллахӀ Дала, веза хилла волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла Делан Элча везаргахь, цу Делан Элчана тӀаьхьадазаргахь, цу суннат Ӏалашдаргахь. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين إنه هو الغفور الرحيم. أستغفر الله. أستغفر الله. وأنت تجاوز إذا شئت سهلا. الحمد لله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خير الأنام محمد وعلى آله وأصحابه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Хьалийна Делан лайш, вай сийдолу Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и цуьнан вахар беркате хиларца, и Делан Элча шен Ӏаш волчу махкахьа, шен Ӏаш волчу къоман юкъахь, Ӏарбошна юкъахьа гӀараваьлла хилла и, тешаме хиларца, тӀетовжа мегаш хиларца, массо а агӀора и пайхамар вале хьалха, Дала ваийтале хьалха и элча а вина, шен къомана хӀуне дукха везаш хилла и царна. Уьш мушрикаш балахь, уьш жӀарашна ламазаш деш балахьа, и Дела цхьаъ вар цо гӀардаккхалца, гучудаккхалца, и Делан Элча везаш хилла царна, тешаме ву-кх аьлла, шайн дика а ву, шайн даьхнеш дӀалуш хилла цара, оцу Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, цо Ӏалашдийр долуш, цо лардийр долуш. Вай Мухьаммад пайхамаре 65 шо дуьзначул тӀаьхьа къурайшичийн барт хилар, хӀара хьажий цӀа доьхна хино, цӀеро дага а дина, и доьхначул тӀаьхьа и хьалдан деза, керла хьалдан деза аьлла, шен бух тӀе дуьйна дӀа барт хилла, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан ден вежарий уллу а болуш, Ӏаббасани и тӀулгаш кхоьхьуш, и хӀусам хьалйотта, иштта дӀаболабелира боху. И хӀора къомана, хӀора тайпана, шуна ма хаъара, эцу Макка шахьарехьа, къурайши тайпа хилла, хӀашим тайпа хилла, и даккхий тайпанаш, иша хӀорачо хӀара пен аша хьалбуттур бан, хӀара оха хьалбуттур бан аьлла, иштта бекъа а баьлла, и болх беш хилла иш, ва Делан Элча цигахь дакъалоцуш хилла и. И хьажий цӀа дохуш, цигахь гӀо деш царна, Ӏаббасца, шен девешица и тӀулгаш кхоьхьуш, и хӀусам хьалоьцуш хилла цара хьажийца. ТӀаккха и хьалоьцучу хенахь и, эцу хьажал дуьйхуш гина хир бу и, эцу хьажий цӀийнан агӀор тӀехь цхьа тӀулг бу-кх вайн. Вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна об йоккхуш хилла. Ӏумар асхьаб дешнашкахь деана ду, эцу тӀулге цо къамел деш. Пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа ша хьажал доьхкуш, ша об йоккхур ма яцара хьуна, эцу Делан Элчано об яьккхина яцахьара бохуш, и тӀулг Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна об йоккхуш хилла. Цхьа иштта цхьа Ӏибадат даргахь хьурмат дац, и ваджиб фарзийн тӀедиллина дац, хӀетте Делан Элчано и тӀулг стигалара ялсаманчу боьссина болу Дела, цунна об йоккхуш хилла, цунна цхьа хьурмат хилла леладеш. ТӀаккха и тӀулг цига дӀахӀотточу хан чохь хӀора къовма, хӀора тайпа, къурайши тайпа, хашим тайпа чуччадалар боху, оха дӀахӀоттор бу и тӀулг цига аьлла, тхо хьакъ кхочуш дан, тхан тайпа сийлахь дан, тхо ас бохуш, вовшийца деве баьллара иш боху. Цара юккъахьа цхьа таг хьала а гӀаьттина, Абу Умайят бохуш ву и, воккха таг хилла. И цо аьлла-кх: «Собар де хӀай нах, оцу къурайшита мохь тоьхна, къурайши уггар доккха тайпа хилла, шу юкъахьа и къийсам, и дов дӀадоккхур долуш цхьа кхелхо, цхьа кхел еш таг дӀахӀотто веза вай, машар беш. Окху маьждиг чу дуьххьара хьавеана волу таг и хӀоттор во вай, вай юкъахь машар бийла болуш, и тӀулг цига хьакъ кхочуш верг цо ша билгал воккхуш», аьлла, и сацам хилла, тӀаккха Делан Элча эцу хӀусамехула чоьхьа ваьллар боху, эцу маьждиг чу ваьллар боху, хьарам маьждиг чу. ТӀаккха: «ХӀалумму, хьадуьйла хӀинца», аьлла, хьа тӀегулбеллара аша, хӀара жима къонах, хӀара тешаме ву-кх аьлла, массарна синтем хилла, хьога и харжам бойтур бу оха, я Мухьаммад, ахь тхан юкъахь нийсо ян еза, кхел ян еза аьлла, Делан Элчанна тӀебиллар боху цара и болх. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен тӀера аба вахьа а диллина, вахьа а даьккхина, кхидолу дийцаршкахь цхьа кхечун духар леладелла аьлла деана дан, эцу абан юккъе и тӀулг вахьа а биллина, Делан Элчано хӀора тайпанах волу таг, цхьацца таг, къурайши тайпанах, хашим тайпанах хаьржа а хаьржина, аша хӀинца хӀорачо и бедар хьа а лаций, и аба хьа а лаций, и тӀулг Макка хӀусам тӀе а хьой, эцу юккъе дӀахӀоттабе, шу къийсам дӀабер бу, шу дов дӀадер ду аьлла, и харжам хилла, Делан Элча улло а волуш, и хилла болу къийсам, дов, и дов Делан Элчано иштта кхел еш, диканца дерзадира боху. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, йистах а ваьлла, шен къомана дика-вон тӀедеъча, бен йоцуш Ӏийна вац вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша жима волуш дуьйна дӀа, жима къонах волуш дуьйна дӀа, дакъа лоцуш хилла цо дикангахь, шен къоман юкъахь нахана пайдане олуш, пайдане гӀонча хилла и, бакъонан гӀонча хилла и. Вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху цхьана хутӀбатчохь цунна дикалла, цунца хоттаделла долу Ӏаламаташ вай чулацам болуш кхачаме хир дац, тептаршна дуккха а деанера вай, хӀетте цхьаъ тӀаьххьара цунна хилла долу хьал хьахор дан вай, и Дала пайхамар вале хьалха, Дала цунна пайхамар Жабраил даийтале хьалха, Хьира, гӀар Хьира бохуш, цхьа хьера хилла эцу Макка шахьара арахьа, Делан Элча Ӏибадат дан воьдуш, халамт волуш цигахьа, 40 шо дуза герга деача, кхаа шарахь хӀора мархий баттахь цигахь АллахӀана Ӏибадат деш хан йоккхуш хилла цо. Ма хаъара, Дала пайхамаршна ламаз дар, шайн цхьа куц долуш, тӀедиллина хилла Ӏуьйранна, буьйсанна, Ӏуьйра ламаз, пхьуьйра ламаз эр ду-кх вай, цара Ӏибадат деш хилла АллахӀана. И Дала фарз тӀедилле хьалха, пайхамарал цунна доссаделла малайк, Жабраил малайк дале хьалха, эцу чохь, эцу хьеран чохь, эцу пещери чохь Делан Элчано Ӏибадат деш хан йоккхуш хилла, буьйсанна йоккхуш хилла, тӀаккха дукха йолу хан цигахьа, къаьсттина мархий баттахьа, Дела хьехавеш, АллахӀана Ӏибадат деш хан йоккхур боху цо. ТӀаккха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен воьдучу хан чохь Макка шахьаре араваьлча, тӀаккха хьаваллалца, вай Делан Элчан дийцаршкахь деана дан и, вай пайхамар асхьабаш дуьйцу и, бух болуш хьадисаш ларшкахь деана дан вай дийцаршкахь, и воьдуш, цунна дуьхьа мел кхеташ йолу тӀулг балахь, дитт далахь, салам лору боху Делан Элчано. Шайн чохь са доцу, синос доцу, Дала кхоьллина долу кхолларш, и Делан Элча цхьадолу дийцарехь, тӀаьхьахьожур боху шега салам делларг мила ву те аьлла, и тӀулг балахь, и дитта далахь, цуьнга салам дӀакховдадора, и Делан Элча пайхамар вина ваийтале хьалха Дала цунна цхьацца Ӏаламаташ хьагойтуш, и адам, цхьа ша тайпа Дала кхоьллина долу цхьа харжам бина адам дуй хаам беш, Дала жима волуш дуьйна дӀа, иза пайхамар хилале дуьйна дӀа, Ӏалашвеш, жима къонах волуш, тешаме волуш, хьарам дерг ца дууш, хьанал дерг бен ца дууш, иштта эцу хьеранчехьа и Ӏибадат деш цо хан йоккхуш, Дала цунна Жабраил малайк доуьйту, цигара дуьйна дӀа, Дала цунна дуьххьара доссийна долу аятчехь, Суратул Ӏалакъ да, «Икъраъ», деша, хӀай Мухьаммад, олий, цу адам куцехь хьадогӀу и, и Делан Элча мара а вулле, шен тӀетаӀаво цо и, тӀаккха деша ахь, я Мухьаммад, Делан Элчанна ма-хаъара умми хилла. «Ма ана бикъари», ша вац деша хууш. Ва Делан Элча язда а хууш ца хилла, деша а хууш ца хилла. И деша цунна ца хаьара, яздан цунна ца хаьара, шеца хьикмат долуш ду, хӀунда аьлча Дала доссийна долу кхидолу жайнаш, Таврат, Инжил, масала, цигара эцна насараша, жуьгташа, Дала доссийна долу аяташ цигара хьаэцна дӀаяздина ца алийтархьама, Дала цунна делла ца хилла, деша, яздан хууш ца хилла. Иштта и мара а воьлла эцна Жабраил малайко, цунна Делан Элчане: «Икъраъ, деша ахь, я Мухьаммад», аьлла, дуьххьара: «Икъраъ бисми раббикаллази халакъ, халакъал инсана мин Ӏалакъ», деша ахь, я Мухьаммад, хьайн АллахӀан цӀерца, хьайн Делан цӀерца, иштта АллахӀ Дела ву и, цӀийнан урхах адам кхоьллина хилла волу, АллахӀо адаман Ӏамадина, Ӏилма Ӏамадина, деша, язда Ӏамадина бохуш, дуьххьара Дала доссийна аяташ ду уьш, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамаралла цигара дуьйна дӀадоладелира. Цу веза хир волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна, сийлахь волчу Делан Элчанна тӀаьхьадазаргахьа, цуьнан суннат Ӏалашдаргахьа, тӀаккха Делан Элча везаргахьа, вайн веза ма везза, метта тӀаьхьа доцуш, къаьсттина вай цхьаболчара ала-м олу и, суна хӀунда Делан Элча веза, суна Дела веза бохуш, метта тӀаьхьа лела вай и, амма вай Ӏамалшкахь, вай дегӀан меженашкахь и гучудалар, и Делан Элча везар гӀийла хуьлу вай. Цундела вай цхьа жима шовкъе хила деза, цхьа жима сутаре хила деза вай. Олуш долу багахь дерг, дегчохь дерг вай дегӀан меженаш тӀехь, Ӏамалш тӀехь хьан гучудала деза. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة. Я АллахӀ Дела, ло ахь тхуна дуьненан вахарехь дика мел дерг, وفي الآخرة حسنة, эхарт вахарехь ло тхуна хӀунда дика мел дерг, وقنا عذاب النار. Эцу Ӏазапах, цӀера Ӏазапах, каш Ӏазапах, жоьжахати Ӏазапах хьалха дахахь, кӀелхьара дахахь. Ламазаш дӀахӀотто вайца, иншааллахӀ.